Hi، معكم لين من Point à la Ligne. اليوم حنحكي عن ال skin. كل واحد عنده بشرة بتختلف عن التاني، بيحتاج products مختلفة عن التاني. ما في حدا بيقدر يطبق skin care routine معين نفس بيشبه شخص تاني. انا اليوم هون حارجيكم بس ال website يلي انا I shop منه كل my products for my skin care routine، تتشوفوا قديش مريح وقديش سهل، لانه بعرف from my personal experience قد كتير صعب انه احط له وقت وروح على الصيدلية تجيب ال products من هونيك وحدد هول كل الاخبار كتير فيها تضيع وقت. حفرجيكم ال experience اللي كتير سهلة واللي كتير comfy واللي كتير سريعة على صحتي كير. All you need is a laptop or a mobile phone، لأنه صحتي كير is mobile friendly and desktop friendly. بس أنا I'd like to show you اليوم my experience على ال desktop لأنه أوضح و it's easier. So خلينا هلأ نشوف سوا شو هو صحتي كير. إذا بدكم أول شي when you open it, it's صحتي.com. It's a parapharmaceutical website. بنشوف عليه كل ال products اللي بنحتاجها نحن ل our skin. فينا نطلع عنا baby، mothers، عنا face، عنا body، hair، hygiene، sun care، men و couples. So هاي اول شغله بنشوفها انه it's so varied. اذا بدنا نفوت على ال face، let's say شوي شيء قريب للي انا بعمله. انا عندي acne، بحط لي انه انا عندي acne. I go to the cleansing and purifying. مثلا فتت على ال cleansing and purifying، شفت انا انه في كتير products، في عندي Avène، في عندي Ducray، في عندي Uriage. So اول شغله وعندي Bioderma كمان. بيقدر يعطينا variety كتير كبيرة من ال products اللي كمان they are medical، موجودين على هذا ال website وكمان موجودين بالصيدليه. طب هلا انا بتطلع انه عندي Ducray، حبيته كتير، بس does it suit my skin؟ بيزبط او ما بيزبط؟ The solution is very easy. We have the expert. We have هون هيدي ال contact. We can contact ال expert اللي نحن بدنا نحكي معه. It is an accredited expert. في احكيها through Facebook Messenger أو through phone أو through WhatsApp. Let's say أنا I wanna talk to her WhatsApp. Hello، بحكي معها، بقلها انه انا I have acne و I saw انه what suits me on the website and what is affordable for me، لانه مثل ما عم نشوف كتير prices، is Ducray Keranisil foaming gel. بقوم بسألها، بتقلي، بتاخد more details about my skin، بتاخد كل القصص يلي what she needs in order for her to tell me يا بتستعملي يا ما بتستعملي. Okay، قالت لي انه كتير منيح وكتير بيزبط معك and I wanna order it. What do I do? I do add to cart. بس نفوت على add to cart بنكبس proceed to check out. بس نفوت على proceed to check out بدنا نعبي ال customer information يلي كل واحد بيختلف عن غيره اكيد، بنعبيهم كلهم and then we go to the shipping method. وهون احلى شيء بال shipping method، اول شيء it's free all around Lebanon. برجع بفوت على ال payment method. ال payment method الحلو كتير بهال website صحتي كير انه في عنا two ways: we can either pay by card or we can pay on delivery، لانه في كتير عالم ما بترتاح انها تحط ال card تبعها او يمكن she does not even have a card، فيها تحط cash on delivery and it works. واهم شيء بالاخر بس توصلوا انه تحطوا لين 10، لانه when you add the discount code لين 10 you get a 10% discount مثل ما عم نشوف هون. اليوم خبرتكم انا من وين بجيب my products for my skin care routine، خبرتكم عن هذا ال website تا انتم تفوتوا وتا انتم تشوفوا شو يلي بيناسبكم وتحكوا مع ال expert. هاي اول شغله، لما تحتاجوا product او تشوفوه يمكن بيناسبكم او ما بيناسبكم، هي بتاكد لكم وكمان بتعطيكم offers اكثر بيناسبوكم لوجهكم، يمكن عندكم مشاكل انتم ما عارفين فيها. ثاني شغله you order and you go to the check out. فيك تدفع على الباب cash on delivery وفيك كمان تدفع by card. واهم شيء قبل ما تدفع تستعمل لين 10 for a 10% discount on your cash. Enjoy your experience on صحتي كير and don't forget to follow me on Point à la Ligne، لأنه I share my skincare routine. بركي استعملتوا product أنا already بستعمله، و plus كمان اعملوا subscribe لل channel كرمال تعرفوا videos عن صحتي كير أكثر. Thank you.